Hello, jotona difur kaham ani subscriber no hingkai ang tini khai kaisa sini parani okra hingkai aro ani saksalai rok bai ring jai tongkha sini to onek 3 mas pra totoi karan phai ang tongmani hingkai obono tabok geng rok bo lagai rok phaikya hingkai geng lagai rok phaimani tai agulo hingkai para to kema sa hoglain tongo obono singta tanai na bagoi bokban ringkha okra rok bo hingkai ani saksalai rok bo hingkai kelok rok gadi hinai obono tabok tini sing thangai onek para go guruk jalai hoglain kesa tannai hingkai nok logoi tongni video paisa jora nok bo kesa nai diple kono sini aro mamanya je jaga phung hoglain hingkai kya hamya onek bohang rok guruk sarap rok current rok money plus nangen diba oboni bagai hingkai nok logoi tongni video paisa jora to video bisi logrok galak jotono logoi tongdi lagai sugo motor bono bono makina mo to sari sila tene karan hoglain chomle jalayo para kagoi daraji korno mule selari katala tene ma kaisa sang para berelai mani nugoi manghana karan je jarane ke hoglain kare hoglain no soble rogo ja id garan no tono sung nani to jama phali jago logore tone bidino paes gera bohang sare kari gena tono difur gam makhai friend no akhai tene to kam clear ongra khasini je ajdrobni simi group jalai mani karni phegra goi gai sini to kya hoglain tong mayo to tansero bai ke tabok nugoi manghana sini ro ke hoglain no asuk tonya tabok imono last pai thang nok irobo tabok sasai no kalangara khai ro tat tong mani abo to rungjak joto gai matro je id ganang rok sim se mano sini ro ke karai hoglain gosti abo joto tansero jago joto jaga no sini ro mamanya akhai jotono hambai difur gam tini blog asano sinai doro tong manager tong mayo ngamo manager no nagi nugoi manghana hambai dong jotono